Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bandum segala macam puja kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam takirim keu junjungan raya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam kerinduan, salam syedara, salam mishin. Keu mandum gurée-gurée geutanyoe, ulama-ulama nyang na ban saboh nanggroe Aceh, dan mandum ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe, tokoh-tokoh perjuangan bansa Aceh, dan meunan cit keu seluruh bansa Aceh. Nyang tuha dan nyang muda, sama ada nyang na di nanggroe Aceh atawa di luwa nibak nanggroe Aceh. Alhamdulillah. Dan akibat nibak penjajahan Jawa nyoe nyang disambong nibak penjajahan kafé Belanda ateueh Aceh, sehingga saboh sistem pemerintahan Aceh nyang meuatur hanco, reuloh dan lahé. Jaroe gaki, jaroe gaki, lahé biek-biek lamiet nibak bansa Aceh nyang jeuet keu peugawai-peugawai, nyang jeuet keu sidadu-sidadu nibak penjajah Indonesia Jawa nyoe untuk jak peutimang keupeuntengan jeuhet nibak penjajahan Indonesia Jawa ateueh Aceh. Geumadah peue nyang ka gadôh seucara keseluruhan, seucara kolektif ateueh ciri-ciri karakter sidroe manusia Aceh nyoe hanjeuet tasipat lé, dan hana seunipat nyang jeuet peuteuntée ka dumna geumadah nyang ka lheueh tanyoe rasa seumeunjak mulai prang kolonialis kafé Belanda dan disambong lom uroe nyoe lé peunjajah Indonesia Jawa. Sehingga budaya, cara seumike sidroe manusia Aceh lagée indatu teuh awai. Biek bansa Aceh, habitat bansa Aceh, tradisi udeb bansa Aceh, kosmologis bansa Aceh, ya, cara udeb, cara udeb nibak bansa Aceh, dan cara geutanyoe meuudeb deungon bansa-bansa laén ateueh rhueng donya nyoe nibak bansa Aceh nyoe, lagée peue nyang ka lheueh indatu geutanyoe jameun kon bak watée geutanyoe bansa Aceh jaya, meugah. Ban-bandum nyan ka hanco, hana lé nibak uroe nyoe. Sabab seucara sistematis, seucara terukur, Indonesia Jawa sibagoe peunjajah dilaksanakan tahapan-tahapan program penjajahan jih melalui institusi-institusi, melalui kelembagaan-kelembagaan di Aceh untuk dipeugadôh banmandum nyoe. Saboh-saboh kolonialisme atau penjajahan, khusus jih penjajahan Indonesia Jawa nyoe, sabe dilaksanakan proses-proses untuk dicipta narit-narit nyang seolah-olah legal ateueh keukejaman jih, ateueh buet jeuhet jih, ateueh peue nyang ka lheueh diba keuhancoran ateueh bansa Aceh nyoe, ya. Dan bagi geutanyoe bansa Aceh, hanjeuet han harôh tateupeue bahwa nyoe nakeuh saboh useuha untuk dipeugadôh mandum jejak-jejak hanco nyang teungoh jipeugét seusuai deungon program-program peunjajahan jih ateueh nanggroe tanyoe Aceh. Dan seujarah peunjajahan nyoe hanjeuet lé geutanyoe tateurimong uroe nyoe. Kareuna seujarah peunjajahan nyoe nakeuh saboh useuha nyang peunjajahan nyang jeuhet nibak Indonesia Jawa untuk dipeugadôh ciri-ciri humanis, ciri-ciri manusia Aceh nyan ateueh rhueng donya nyoe. Seuhingga na episode-episode atau pih bahagian-bahagian watée keuagongan geutanyoe, watée keujayaan geutanyoe nyan hanjeuet lé deungon karakter geutanyoe nyang ka hana lé daya seumike lagée indatu teuh, hana mampu lé untuk geutanyoe tapeubeudôh keulai. Maka sabab nyan uroe nyoe peunteng that geutanyoe tapeusapat keulai keukuatan-keukuatan ileumé peundidikan Aceh, ideologi bansa Aceh, supaya geutanyoe beutrok keulai seumike, taseumike, dan geutanyoe na keumampuan lagée indatu teuh jameun. Nyoe that peunteng keu geutanyoe generasi uroe nyoe dan generasi seunambong lheueh geutanyoe, generasi ukeue. Darah nyang jilé di nanggroe Aceh, nyang ka habéh umu di nanggroe Aceh, statistik-statistik dan peucahan-peucahan keuagongan seujarah geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe keumampuan, hana lé ileumé meurdehka, ileumé seumike meurdehka geutanyoe hana mampu untuk geutanyoe tabangon keulai, tapeubeudôh keulai seuhingga hana sempurna nanggroe Aceh nyoe. Maka sabab nyan kheueh geutanyoe kheun bahwa peunjajahan Indonesia Jawa nyoe secara aritmetik, ya, secara aritmetik tentang keukejaman jih, tentang keujahatan prang jih ateueh nanggroe Aceh. Jeuet tabayangkan saboh keuhancuran, saboh magnitud keuhancuran nyang luar biasa rayeuk. Saboh magnitud keuhancuran nyang luar biasa rayeuk nyang hanjeuet ta-uko. Nyoe kheueh nyang harôh talawan, nyang harôh geutanyoe tameusaboh dari bansa Aceh untuk geutanyoe tapeupiôh penjajahan nibak Indonesia Jawa nyoe. Meunyoe geutanyoe tateupeue droe teuh cucok indatu dan tatuoh seumiké lagée indatu teuh seumiké untuk tapeuseulamat Aceh dan generasi masa ukeue Aceh. Penjajahan Indonesia nya, Indonesia Jawa nyoe cit jeuet geutanyoe taistilahkan sibagoe penjajahan budaya. Peu kheueh penjajahan budaya nyoe? Penjajahan budaya nyoe nakeuh saboh keukuatan kolonialis penjajah Indonesia Jawa nyoe melalui program-program budaya, kegiatan-kegiatan dan institusi-institusi kenegaraan, atau pih untuk dipeugadôh secara sistematis deungon ciri-ciri identitas-identitas budaya nyang barô dan deungon framework atau pih deungon rangka kerja secara konseptual untuk peugadôh keumuliaan nibak bansa Aceh. Penjajahan budaya atau imperialisme budaya di dalam ilmu-ilmu antropologi, dalam ilmu sosiologi, dan dalam ilmu peradaban manusia, nakeuh usaha, khusus jih dipeugét oleh Indonesia Jawa uroe nyoe, untuk dipeuduek secara politik, secara ekonomi, komuniti Jawa nyan, ya, nyang ramé, komuniti Jawa, ya, saboh komuniti nyang dominan, komuniti Jawa nyan, dalam le macam peukara, dalam le macam, bermacam-macam bagoe aspek nibak budaya jih, budaya bansa Jawa nyang dominan nyoe, ateueh dipaksakan cara awaknyan nyan ateueh geutanyoe bansa Aceh. Jadi, maka deungon nyan, budaya nyang teumasok di dalam nyan cara udeb, tradisi, agama, bahasa, sosial, dan norma-norma moral nibak bansa Aceh nyoe, dan segala macam hal nyang laén nyang na di dalam bansa Aceh nyoe seumaken gadôh. Karena nyoe berkaitan dengan sistem ekonomi dan politik nyang dipaksakan ateueh geutanyoe bansa Aceh lé peunjajah Indonesia Jawa nyoe ateueh bansa Aceh. Nyoe kheueh saboh beuntuk imperialisme ateueh bansa Aceh nyang dipaksakan oleh peunjajah Indonesia Jawa. Maka, nyoe han jeuet tapeubiyeu dan harus talawan, harus tameusaboh, tabangon saboh geurakan keumeurdekaan, tameurakan deungon seuluruh bansa-bansa laén nyang na di dunia nyoe, tajalinkan hubungan-hubungan diplomasi, hubungan diplomatik deungon negara-negara nyang laén, bansa-bansa nyang meuadab nyang laén, supaya geutanyoe na keukuatan, sama ada di dalam nanggroe deungon bansa teuh dan di luwa nanggroe, untuk geutanyoe tapeubiyeu beuh droe teuh nibak ranté keuzaliman dan peunjajahan nyoe. Memang jelas bahwa imperialisme budaya nyoe meuasai daripada penjajahan dan intervensi politik secara militer nibak kekuasaan penjajahan Indonesia Jawa. Dan nyoe deuh takalon di saat bak watée antara thon 76 sehingga thon 2005, kekuatan penjajahan, mesin pembunuh nibak ketenteraan militer dipakai untuk di-suppress, untuk dipeugadôh, untuk dilawan kekuatan perjuangan gerakan kemerdekaan bangsa Aceh. Bah that pih ka keumah jitôb babah geutanyoe, jiteugon geutanyoe, jipeuiem geutanyoe deungon keukuatan militer jih dan deungon keukuatan intel-intel jih. Tetapi harus diingat bahwa jih sibagoe penjajah. Jih sibagoe penjajah ateueh nanggroe Aceh nyoe, yakni Indonesia Jawa nyan, harus diingat bahwa untuk peusampurna penjajahan dan imperialisme jih, jih harus disempurnakan penjajahan jih, ya, penjajahan jih dengan imperialisme budaya, dengan penjajahan budaya ateueh bangsa Aceh sibagoe salah saboh alat nyang paleng penting untuk jih aman dan untuk jih meuhasé peulamét geutanyoe bangsa Aceh. Tapi alhamdulillah, nibak uroe nyoe ka ramé nibak bangsa Aceh nyang hana ka muphom, ka turi droe, dan ka sadar, na keusadaran politik, keusadaran budaya, keusadaran seujarah untuk seumike merdeka, untuk peubuet merdeka, dan untuk marit sibagoe bangsa nyang merdeka ateueh rhueng donya nyoe. Dan di Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat, sabe geutanyoe akan taterapkan program-program untuk geutanyoe tasetting pemikiran bangsa Aceh nyoe sibagoe bangsa nyang merdeka, sibagoe bangsa nyang meudalat ateueh rhueng donya nyoe, lagée indatu teuh jameun kon. Peue nyang harus geutanyoe tasadari bahwa penjajah Indonesia Jawa nyan hana akan diiem seulama-mana, hana keumah jipeusempurnakan imperialisme budaya ateueh geutanyoe, penjajahan budaya secara seumike ateueh geutanyoe. Awaknyan akan hana dipiôh. Kiban cara? Awaknyan harus dipeuleumah, harus keupeurcayaan bak tanyoe bangsa Aceh bahwa jih na kheueh saboh keukuatan nyang superior, ya, ateueh geutanyoe. Awaknyan akan digunakan undang-undang ateueh geutanyoe. Pendidikan. Pendidikan untuk diseumeunget generasi-generasi aneuëk-aneuëk Aceh dan generasi-generasi ukeue Aceh nyoe. Dan akan dingon keukuatan militer, ya, untuk diciptakan macam-macam perkara dengan cara budaya awaknyan, cara seumike awaknyan, supaya geutanyoe nyoe beujeuet keu lamiet awaknyan. Tetapi, alhamdulillah, ideologi Aceh Merdeka ka menyeluruh, ka diterima oleh bangsa Aceh uroe nyoe. Sabab nyan kheueh maka geutanyoe harus tasyukuri, karena ideologi dan dogma nibak perjuangan kemerdekaan bangsa Aceh nyoe nyang ka lheueh neupeurunoe geutanyoe lé almarhum Wali Negara Teungku Chik Tiro Hasan Muhammad ka tasambong uroe nyoe dan akan sabe geutanyoe tatamah peungeutahuan dan ileumèe perjuangan geutanyoe, khusus jih dalam hai pendidikan Aceh dan ideologi bangsa Aceh. Penjajah Indonesia Jawa nyan disadar cit bahwa jih harus sabe-sabe mempropagandakan, ya, mempropagandakan bahwa bangsa Aceh nyang beudôh resistance lawan penjajahan nibak penjajah Indonesia Jawa nyoe harus diistilahkan dengan peukara-peukara nyang dipengaruhi cara pemikiran bangsa Aceh. Contoh, dihôi gerakan liar Hasan Tiro, dihôi peunan KKB dan sebagai jih. Nyoe na kheueh propaganda. Tanyoe na kheueh peunan peugah jih budaya nyang ortodok dan sebagai jih, atau pih peunan geutanyoe nyoe barbarik dan sebagai jih, atau pih dan macam-macam. Nyoe na kheueh usaha nibak penjajah Indonesia Jawa untuk di-setting pikiran geutanyoe supaya geutanyoe nyoe merasa miyueb. Tapi geutanyoe ka seb ileumèe dalam perjuangan kemerdekaan Aceh nyoe dan tanyoe hana mudah terpengaruh lé dengan propaganda-propaganda nyang murahan lagèe nyoe. Nyang keuseuneulheueh that, disinoe geutanyoe akan tapeugét saboh diagnos ateueh saboh teori nyang dihôi atau nyang dikheun sibagoe hipotesis J-curve, atau pih dengan istilah laén dikheun Davis, J-curve Davis. Peunan teori nyoe di dalam sosiologi dan di dalam keilmuan sosiologi dan keilmuan politik na kheueh bertujuan untuk mengidentifikasi sebab-sebab yang terjadi rebellion atau pih penentangan, perlawanan secara kolektif nibak saboh bangsa atau pih secara individu-individu nyang jeuet keu korban atau pih peunan aneuk jajahan nibak si penjajah. Dalam konteks nyoe geutanyoe na kheueh peunan jajahan nibak penjajah Indonesia Jawa. Hipotesis J-curve nyoe dilahé bak thon 1962 oleh sidroe sosiologis, sidroe ahli sosiologi, James C. Davis, yang meyakini bahwa karu politik, karu atau pih perlawanan, penentangan secara sosial dan politik oleh bangsa jajahan dikarenakan pembangunan ekonomi yang terlalu rendah, miyueb. Pembangunan ekonomi yang that meuseupet nibak bangsa, saboh-saboh bangsa. Ya, meuseupet nibak saboh-saboh bangsa. Peunan, sedangkan bangsa nyan awai na di puncak kejayaan, puncak peunan kesuksesan dalam mandum peukara, termasuk ekonomi, termasuk politik, termasuk kemajuan, ketamadunan pemerintahan, termasuk peunan peugah jih nyan kesejahteraan. nibak bangsa nyan nibak jameun kheun. Dan tiba-tiba apabila dimiyueb saboh penjajahan, maka tahap ekonomi dan tahap peukara, hai-hai nyang laén mandum ka itreun, maka terjadilah penentangan dan perlawanan terhadap peugah jih, saboh-saboh kuasa penjajahan daripada saboh bangsa nyang dominan terhadap saboh bangsa nyang kureueng dominan. Ya, jadi maka dengan nyan dalam konteks nyoe, geutanyoe Aceh meunan cit. Maka nyan untuk tapeuseulamat bangsa Aceh nyoe, cara udeb bangsa Aceh nyoe, agama bangsa Aceh nyoe, tradisi, norma-norma kehidupan bangsa Aceh nyoe, budaya bangsa Aceh nyoe, tanyoe harus tabangun saboh gerakan perjuangan kemerdekaan untuk geutanyoe taplôh ranté keuzaliman nibak droe teuh, dan nyang leubeh penting lom ateueh aneuk cucoe generasi geutanyoe, supaya nanggroe Aceh nyoe jeuet geutanyoe tajok keulai keu aneuk cucoe teuh kiban geutanyoe tateurimong daripada indatu teuh awai dalam keuadaan nyang gét, meunan cit tanyoe harus tajok beuleubeh gét nibak nyang ka-ka keu aneuk cucoe teuh. Inoe dilée nibak lôn, lôn akhiri deungon wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.